Hnub no yog vas thib 28 lub 9 hli ntuj na, nyob rau nab qhos luam Vias Cas. Tsis muaj tsheb khiav li os. Raws li qhov nej pom no na, pais qhov twg los lawv muab daj tais na, daj zov kev na. Saib, coj nej saib nab qhos luam Vias Cas na. ປິດກໍຕິດຢູ່ເທິງຫັ້ນ ມັນຄ້າງໄວ້ຊື່ນະ. Mus pab tus xais rau Doo Doob na no na, mus seb ntu no zoo li cas na, nyob rau nab qhos luam no. ຖ່າຍໄປມັນກໍຕິດ ມັນກໍປິດໄປ. Cov kev tuaj ces tuaj tsis laib li na, lawv muab thaiv tas li na, raws qhov nej pom. Cov kev tuaj ces lawv muab kaw tas li na, zoo li no na. Ntawm no yog tha na khas. Nej saib na, cov kev tuaj na no lawv muab kaw tas tsis pub mus li na. ໄທດ່ານເຂົາເຈົ້າປິດໃຫ້ເດີ ທາງໄປທາດຫຼວງເດີນີ້ ປິດຮຽບຮ້ອຍ. ງາມອີ່ຫຼີບັດນີ້. ສຸດຍອດ. ບໍ່ມີ ລົດມີແຕ່ໜ້ອຍດຽວ. ນ້ຳກໍທ້ອງຟ້າເປັນຫຍັງ. ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ. ນີ້ອີກດ້ານໜຶ່ງ. Ntawm no yog fais dees mus Doo Doob na no na, kuj taab lub daj rau tom no thiab yom. Tab sis mas lig lig no lawv tsis zov na lub no na. Ncaim kiag phab maum no ces mus no rau pem Doo Doob na. ຖ່າຍທາງ ຖ່າຍກ້ວຍນີ້ກ້ວຍນັ້ນນະ. ຫຼາຍແຮງປາ. ຖ່າຍປ້າຍນີ້. Ntawm no yog txog ntawm Mo Xo na, kev nkag Mo Xo ces qhov no hauv na. Thaam ອອກເລີຍອະ.